Khulumkha jotono, ang Rumi Murasing, Lukurokni Khorang pandao jotono no lamsogo, norok nai tongo Chini Khorang live, norok, tini chwng lukurok bai kokdukni bisingtwi chwng kwrwngnai, norok chwngno kokduk bai kwrwngwi mano, norokni sungthai, mungsaswk sungjaknai kok tongkha hwnkhe eba mungsaswk chubachu nangwi tongkha hwnkhe norok kokduk bai kwrwngwi mano. Chini kokduk number TV ni screen o norok nugwi mannai tei ang sakhlai bo rwnai kwchar kwcharo. Hwnkhe puilano tinini pandani topic wngkha Tripura ni je corona eba COVID-19 ni update tei lukurok bai obono twi kisa misa kok salainai tei sijak nukjak kwbangma chini lukurok tongo, borok bai bo chwng kokdukni bisingtwi kwrwngnai. Hinkhe puilao ang kokduk bai kwrwngnai chini takhuk Dinesh Debbarma bai, Bengaluru bini, bo bai chwng kwrwngnai, bo Bengaluru tongo. Tripura ni tabukni total positive, takswk jora twi Tripura o positive manjakha 118 jon, aboni bising khoroknwi hamwi phaikha, tabuk tongwi tongo, tabuk hamya kho, positive tongwi tongo, active tongwi tongo, obo wngkha 116 jon. Hinkhe miya phoro kwtal khe haino hai positive manjakha 30 jon. Aboni bising manjaknai rok wngkha 86 Battalion BSF, aroni 25 BSF ni borok rok manjakha, tei 138 Battalion BSF, aro abo 138 Battalion BSF ni family members rok khorokbrwi manjakjak, tei khoroksa truck driver manjakha. Omo hai khe tabukni jorani Tripura ni corona active wngjak ba positive, omo hai khe, omo hai kheno lukurok kwbangma je tabukni je situation o lockdown o bahai khe o jorano maintain khe cholinani, baksa achomsa jotono omo hai khe waisa phano ma wngya kho, lockdown rok wngwi ma tongya kho, khe bahai khe tongwi tongkha ba bomo hai jwngjalo kwlai tongkha, aborok chwng tini sinan thanai ba abono twi salainani thanai. Khe amono twibo chwng kwbangma lukurok bai kokdugo kwrwngnai tini. Chini kokdukni mari wngkha 6909441153. Norok kokduk bai kwrwng mano, norokni sungthai tongkhe norok sungwi mannai, tei mungsaswk chubachu nangkha khe norok chubachu ni bagwi phano chwngno call khai mano. Hinkhe tabuk ang call nanai. Hello. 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 Lamsogo takhuk Dinesh no. Hello. Takhuk Dinesh ni khorang chwng khwnaliya ba boni line tanjakha, hinkhe chwng haino hai bo bai kokduk bai kwrwngnani chaitoknai, hinkhe takhuk Dinesh wngkha bo Bengaluru o tongnai chini Tripura ni kwbangma student wngthon, samung khai tongnai wngthon, borokno chubamani chwng kwbangma social media ni bisingtwi nukha. Hwnkhe tini bo bai chwng kok salainai, bomo hai khe borok chubai tong, tei aroni chini Tripura ni je lukurok bomo hai, bomo hai jwngjalo kwlai ba face khai tong, hwnkhe call nanai ang haino hai. Hello? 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 Lamsogo takhuk Dinesh no. Hambai. Hwnkhe puilano tini chini lukurokni khorang pandao nwng bai kokdukni bisingtwi kwrwngnani bagwi chwng nono call ma khaikha, tamni hwnkhe nwng to Bangalore o tongwi tongo. Hwnkhe Bangalore, chwng nugwibo mankha social media ni bisingtwi nwng kwbangma borokno chubai tongo, nwng hai nini logerokno twi kwbangma borokno chubai tongo. Hwnkhe bomo hai bomo hai khe chubai tong ba bomo hai bomo hai problem rok face ma khaikha chuba thene, aborok kisa sai khwna rwdi ta. Chuba thene to kwbangma problem no phaikha. Baksa jaga ba, tamni khe Bangalore hapni to onek kotorma. Kotormani yagulo bo Bangalore o je tongnai Tiprasa rok kaisa jaga bo tongya, abo kaisa jaga tongya. Different different jaga Bangalore ni hachal hachal jaga o tongo. Baksa ba 20 kilometer hachalo tongo, baksa ba 10 kilometer hachalo tongo, baksa ba teibo hachalo tongo. Chini difficulties je phaimani hwnkhe chini traveling o difficulties phaikha, je chwng borokno thangwi, borokni aro thangwi malaiwi borokno help khlainai thani o chini kisa kosto wngkha. Tamni hwnkhe kaisa kaisa chwng gari bai thangwi bo bisik le, bisik le twlang mano, 100-200 kg rok phano mairum twlangwi mano, ba baksa chini executive rok bo bike rok choli. To bike rok bai cholimani jaga hwnkhe to 20-30 kg se bisik twlangwi manya. Hinkhe aroni government rokni thani mungsasuk mane thang thene, phai thene, aro phano chubachu ma de mankha ba borokni support de mankha? Chwng Bangalore ni government ba Karnataka government ni thani kunu chubachu manliya. Chini je truck cost, chini je family jotono nijeni khaio. Je chwng mairum rok bagmani bo jotono chwng je donation manmani twi rok amang se bagwi. Karnataka government manya mani khaimani kisa mankha, ekdom manya tong kha. Tobo khe je nangmani kok chwng borokni thani help manliya. Tamni hinkhe lockdown o hinkhe borok kwbang nokhor kha hinkhe no police rok bai kasujago eba borok bai punish khaijago. Hinkhe norok omo hai khe, omo hai problem rok face de khaikha je norok nokhorna thangkha hinkhe to omo hai chubachuni bagwi nokhorna thangkhe to loge kwbang kuk borok no tongna nango mairung rok twlang thanani hinkhe amo hai problem rok face de khaikha? Abo hai to Bangalore hatai to bumani tokmani to kom no, aswk tongliya. Tobo hwnkhe chwngbo je gari bai phano thangbo khoroknwi khoroktham thangwi manya, chini abo pass hinwi chwng special pass rijak police rok bai. O police rok bai pass rijak phano chwng bisi borok thang maya, so gari kaisa o khoroksa borok no ma thangnai. So aswk din je chwng khlai phaimani dol dol khe to khlai manya, chwng saichung saichung rok khe thangwi ma khlai. Hinkhe norok je chubai tongmani, abo mairung wngthon, rang wngthon, abo boroni hoite chubachu man norokni aro abo kisa sai khwna rwdi. Tabuk se ang to swkang bubagra bai kwrwnglai yak romwi yak mililaiwi khlaikha, start khlaikha, start khlai phuru to mansa khlaikha. Chini bubagrani twibo help mankha. Hwnkhe aboni pore ang NGO hwnwi kaisa North East Solidarity hwnwi NGO kaisa tongo Bangalore o. To borok sudu North East ni bagwi simi no kam khlaio. To borok bai yak rwmani pore ang kwbangma help mankha, chini aro donation rok phaikha kwbangma. Kaisa Gubachi Educational Trust hwnwi bo chwngno onek help khlaikha, borok chwngno prai 18,000 kg mairung rok rikha, je chwng buino help khlai manani twi. Tei chini bubagrani twi je phai, aboni bo twi bo chwng onek help khlaikha kwbangma borok rokno. Acha. Hwnkhe tabuk bo de amo hai teibo chubajakya khu tong khu amo hai lukurok chini Tripura ni? Lukurok to kwbangma, ang khoroksa ba ani logi bo khoroknwi khoroktham si. So, aswk bai de chwng joto borokno pujagri manya ba sokhorwi manya joto jagao. Baksa ba hachal tongo, je jaga chwng thang maya, baksa dige ba quarantine hwnwi lockdown rwjak tongo, a area rogo chwng habwi maya. So, amtwi area rogo bo tongo, chini Tiprasa rok baksa 10 jona tongo, baksa 20 jona tongo. Amtwi area rogo chwng hap maya wngwi borokni yago chwng help, chini yak ni twi help sogwi liya wngwi wngkhna. So, kwbangma borok rok ang saimano je help manliya, help sanwi mani yagulo bo chwng borokno help khlai manliya, ba waisa waisa chini yago bo stock pai thango. Bo stock pai thangmani yagulo chwng borokno help khlai maya wngwi thango. Hinkhe abo khe saideman je Bengaluru o chini Tiprasa rok busuk tong, mane khorok busuk tong? Tabuk jora twi je ani yago data tongmani hinkhe 5000, 5000 ni twi upor tong. Teibo borok rok ang saimano kwbangma borok rok register khlaijakya tongkhu. Register khlailiya je saimaya rok bo register khlaiya na, ba baksa je nogo thana muchungya rok bo register khlaiya. Tabuk ani ro je register khlaijak borok rok wngkha 5000 plus borok rok tongo. Aborokni tabuk baksa bo nogo thanani bagwi register khlaijak tongo, baksa bo help sanani bagwi register khlaijak tongo. Acha. Hwnkhe tei swngna muchungma khai tabuk swk jora twi khorok bwswk borok rokno chuba kha norok? Tiprasa rokno simi je romna thangkha hwnkhe ang nije saichung romdi ang bai ani partner kaisa tongo Nachu Bruha hinwi, Ran Nachu Reang tei John Debbarma hinwi khoroksa tongo. Chwng je chubamani tei Tiprasa rok simi simi hwnkhe 2000 plus, 2000 plus borok rokno chwng chubawi mankha. But tei phano wngkhana koyekta chwng out of data, out record, record ni uporo kwrwi norokno chwng chubakha. Acha. Tei romna thangkha khe chwng bo chwng North East, ang to North East Solidarity bai yak milwi chwng help khlaina thangmani tei hwnkhe chwng chak jaga tei North East Solidarity simi chwng 5000 plus borokno chubakha North East ni. Romdi nini Manipur, Assam, Meghalaya, tei Mizoram rok romwi 5000 plus borok rokno chubakha. Acha. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang swngnani muchungmani khe, tabuk norok je chubai tongmani, aboni bisingo teibo omo hai na de nang je, tam sanai teibo de rang puisa nangkhu je osuk bai wngya khu, omo hai de kaya, omo hai rok o de wngkhu? Omo to wngwi no tongo, omo to chwng bo aswk bigi o help khlai manya ba, baksa ba call khlai sa aro room rent rwnani rang kwrwi kha, baksa ba call khlai sa aro gas pai thangkha, gas danani bo rang kwrwi kha hinwi rok sa aro. Tobo tabuk jora tei chwng aswk joto borok no help khlai manya, koyek jon no help khlai mankha gas danani bagwi. Tobo abo ekdom exceptional case hinwi chwng amtwi ma khlaio. Tei to buino to jotono chwng sao rang ni tei to chwng kebono rang rwi to chubaya. Je chwng chubamani jora tei ta jora tei je chini mairum, dal, thok, obo hai rok rwi chuba kha ta alu piyaj rok rwi. Hambai, aswk kaham samung khai tongma bagwi. Tei uansugo norok bwskango o hamya jora laiya sak norok omo hai khe chubai tongano. Hwnkhe norokni o kaham kuk nangkukmani jorao omo hai chubamung rima bagwi belai hambai. Chwng bai tei tinini lukurokni khorang pandao chwng bai tini manjumani bagwi kokdukni bisingtwi, aboni bagwi bo belai hambai nono mwtairok teibo ayuk kolok khe tongthun, hambai. Norokni kokni bagwi belai no hambai, norok ano call khlai o opportunity rwmani bagwi, je norokni logi kwrwngwi kok sai tongnani, ba chini je kamni no chwng explore khlainani, ba sanani bagwi opportunity rwmani belai no hambai ma rwo norokno bo. Aw, hambai. Hinkhe chwng kok salaikha chini takhuk Dinesh Debbarma bai, bo tongwi tongo Bengaluru o. Hinkhe Bengaluru ni chini Tripura ni takhuk bukhuk je tong tongnai lukurokno borok chubai tongo je mansak. Haiphano kwbangkuk jagao borok hachal hachal jagao tong tongma, hachal hachal thaio tong tongma bagwi borok kaham khe chubai maya wng tongkha. Lockdown ni bagwi bo borok kwbangkuk borok kwrwngsa khe borok chubai maya wng tongkha, aboni bagwi amo hai problem rok face khai tongkha. Khe borok chaitogwi tongo teibo bwskango amo hai chubachu bahai khe rinai. Hinkhe bwskangni panda aguknani swkang ang puilao kisa lenglamung nanai, norok nai tongdi chini khorang. Lamsogo haino hai lukurokni khorang pandao, hwnkhe ang thaisingbo saka, tini chwng live phaijak lukurokni khorang pandani bisingtwi. Norok kokduk bai kwrwngwi mano, chini kokdukni mari chini TV screen tolao swijak tongo norok. A kokdukni mario norok call khai mano, tei haino hai ang saphinai tinini topic wngkha chwng tabukni situation o, o lockdown ni situation o bomo hai bomo hai khe chwng problem face khai tong, tei chwng je problem no bahai khe fight khainai, chwng bwskango aguknai, amo hai rok chwng kwbangma lukurok bai kok salainai, tei kwbangma lukurokni thani sungmung rok tongkha hinkhe norok sungwi mano kokdukni bisingtwi, Khe haino hai ang kokduk bai gwdalnani thanai chini takhuk Benjamin Debbarma, chini khorangni team, bo tongwi tongo Meghalaya o. Hwnkhe bo bai bo kok sanani thanai. Hello. Lamsogo takhuk Benjamin no. Hambai jotono no. Hwnkhe thaisingo chwng khoroksa takhuk Dinesh Debbarma bai kok salaikha, aro bo Bengaluru tong tongo. Bo aroni chini Tripura ni je student rokno ba aro samung tang tongnai rokno chubai tongo. Amo haino Shillong rogo bo ba Meghalaya rogo bo kwbangma chini Tripura ni lukurok tongwi tongnai tongo. Borok aro tongnai rok khe mungsaswk problem rok face de khai eba khaikha khe bomo hai khe face khai tong, borok chubachu manwi de tong, aborok kisa sai khna rwdi nwng aro tong tongma ba. Oro Meghalaya o to actually kwbangma Tripura chini North East ni bisingo o jaga no highest wngna bahai uansugo. Hwnkhe oro je tongnai rok hwnkhe especially porinai kwbangma borok chini Tripura hani porina bagwi bo phainai tongo. Ai samung khainai je driver, nini hotel o tongnai abo hai rok bo tongo. Hwnkhe oro koyekta initiative khaiwi chwrai rokni bising tabuk TSF ni president khoroksa Bibas Debbarma hinwi tongo. Tripura helpline kaisa boni number bo rwjak tongo. Bo khub oro initiative responsibility nawi bo mung khai tongo. Hwnkhe o jaga boni tabuk tlangna bagwi bo bus rok arrange khai tini bo khai nukjago. Hwnkhe bo bahai bo khaikhe oro driver chalogwi gari ba kunu jam khainiya ba ya hairokno bo bahai khe arrangement khaiwi oro kwbangma bo khai rwkha. Hwnkhe o jaga chubachu chini Maharaj no belai kheno hambai ma janogo, bobo chubakha, chuba tini. Tai hwnkhe o jagani koyekta je doctor khainai ba o jagani je chakri khai tongnai, o jagani je business khai tongnai Tripura ni phaiwi, aborok bo koyekjono miliwi boni through twino tabuk o TSF president Bibas Debbarma, boni through twino rang rok rwkha, baksa baksa dail rwkha, baksa mairum rwkha, abo hai khe bo collection khai twi bakjakha. Hwnkhe tabuk oro main nukmani hwnkhe walking wngya, gari choli, khe tei kisa wngnai rok choliya, hwnkhe just borok kunu income kwrwi, just simi tongo. Hwnkhe aboni bagwi Tripura hasteni tabuk minister aroni je MLA rok, so aborokno kisa naikolwi ba borokni ticket thangnani abo hai rok kisa borokno khaikhe bo chanai. Abo hai uansugo ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe tabuk tini no kaisa khobor mano, charta bus thanai hinwi, Mongolbar ni dino, obo hwnkhe Mongolbar hwnkhe 12 tarik kwlaikha. 12 tarik o charta bus thanani hinwi abo arrangement khaikha, obo leadership TSF ni president Bibas Debbarma ni leadership bai no. A jaga o chini bubagra bo contribute borokno khaikha. Mane je thanai borok bai tang Maharaja abono miliwi bus borok. Hwnkhe jaga tabuk saimani Tripura ni government ni bwkhaktwi kunu initiative aborokni bagwi sahorjakya kho tabuk jora. Abo hai khe tini ang Bibas bai kok salaimani pore obo ang bono swngwi saimankha ta. Hwnkhe tei kaisa ang sungna muchungmani khe tabuk je bus phaina nai tongmani abo to sorkarni mungsa chubachu maya kho. Hwnkhe aboni swkang je chubai tongmani aro bo de manya, je mairung rok, dal rok, amo hai rok rwlai tongmani aro bo de kisa phano chubachu maya kho sorkarni hoite. Oro sorkarni maya bo hwnwi maya, oro kaisa problem creation bo wngkha. O je account number rohornai, baksa ba IFSC code gwnang sogwikha, je sogwijak rok khe rang mankha hinwi abo hai khe borok bai malai bo sajakha. Kintu baksa borok tongo, je IFC code rohorjakya aborok hwnkhe maya kho. Hwnkhe aboni pore borokno teisa recorrection khaiwi IFC code gwnang bank account rok thik khai rohor di sajakma pore borok rohormani pore abo bo maya kho hwnwi borok kok silchao ta. Je tabuk oro je account number rohor. Hwnkhe koi half mankha, half maya abo hai kha. Odik mankha, odik maya. Hwnkhe je mannai rok khe busuk rok khe mankha, amount rok busuk rok mankha, abo khe sai de man? Amount ang borokno swngmani borok sao 1000 khe mankha hinwi ta. Khoroksa o 1000 khe hinwi. Hwnkhe abo je baksa hwnkhe mane nini oro hapta hinwi sajakha, kintu habya abo haibo tongo wngkha. Hwnkhe borok helpline no je call khaiwi borok teisa obono swnghorna hinwi call khaimani borok response maya abo hai wngkha. Oh, hwnkhe tai kaisa swngna muchungmani hwnkhe je amo hai khe apply khainai je mannai rokni bisingo khorok busuk mankha tei khorok busuk apply khainai manliya abo khe sai de man? Actually, ang borokno khorok busuk mankha abo to ani thani aswk borok swngjakliya bongni koijono mankha. Hwnkhe maya bo, khorok busuk maya abo bo aswk ani thani aboni full number clear kwrwi. Aboni bagwi abo hwnkha khe saimanya kho ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe aro je nwng to saka kwbang kuk thaini se, kwbang kuk state ni se chini Tripura ni je lukurok Meghalaya no besi tongkugo hinwi nai. Hwnkhe aswk kwbang kuk lukurok Tripura ni aro tongwi tongo hwnkhe joto lukurok chubachu manwi de mankha ba kisachuk jagao sogwi liya de amo hai rok to tong? Ang je ani je khobor namani bisingo hwnkha khe je jora manmani twi hwnkha khe manwi je help khaijaknai mairum, dal, hwnkhe borok alu saka. Hwnkhe aborok je bumung list tongmani bisingo jotono no rwjakha hinwi TSF ni president Shillong ni Birbal Debbarma bo ano saka je bumung name list tongmani abo khe jotono no rwjakha, abo hai khe bo ano report rwkha. Hwnkhe tei kaisa ang bono abo bo swngkha, student rokni khobor bahai khe borok khe chalai tongkha hinwi swngmani. Khe student rok hwnkhe parents rok borokno mass cover wngkhe no rang rohoro. O mass cover je rang rohormani abo borok hwnkhe bazar khai chai tongkha. Hwnkhe borokni je jaga tongo, oro no tongwi tongo, obo hai khe bo report rwkha. Hwnkhe hai phano oro problem nukjakmani bisi hwnkhe je oro je samung khai tongnai, ba je driver oro je gari chaloknai rok, borok kunu samung kwrwini bagwi borokni bisi problem nukha. Hwnkhe aboni bagwi help bisi priority rwjakha je samung khainai driver rokno borok bisi help khaikha, abo hai hinwi no sakha. Hwnkhe belai hambai chwng bai kokdukni bisingtwi kwrwngmani tei nangkukmani koktwmarok nwng sai khwna rwkha tei kwbangma lukurok saibo mankha bahai bahai khe chubachu rwlai tong, bahai bahai khe chwng o lockdown ni jorao o hamya bemar bai fight khainani chwng pal baksa khe o bemar no fight khainani chwng himwi tongo. Hwnkhe omo hai kheno chini lukurokno chubai tongdi. Hambai, haino haino no. Hambai. Hwnkhe chwng kok salaikha takhuk Benjamin Debbarma bai, bo tongwi tongo Meghalaya o. Hwnkhe aroni lukurokno bahai bahai khe chubakha, bahai bahai khe chubai tong, tai bwskango bo borok khakhai chubanai hinwi nai abo norokno sai khwna rwkha. Hwnkhe haino hai kok thaini thaitham ang saphinai, teibo kwbangma lukurok bai chwng phoning ni bisingtwi ba kokdukni bisingtwi chwng kwrwngnai. Aboni se swkang ang kisa misa kok norok bai salainai. Tabuk swk jora twi to corona ni bithi ongkhorya kho. Hwnkhe chwng o virus bai katinani ba o corona ni virus bai je bemar wngmani, abo bai katinani hwnkhe chwng tam khaina nangnai bithi phaiya sani. Lockdown simi de solution wngna, Abo bo kwbangma borokni question tongwi mano. Hwnkhe tei abo ani kok ya, kwbangma doctor rokni kok ba kwbangma sijak nukjak rokni kok, kwbangma research person rokni kok. Chini sakni immunity system eba Bangla bai sakhe rog protirod khomota, abono chwng bahai khe abono bari rwkha hwnkhe simi se chini je corona virus bai je bemar manjagwi tongmani, abo chwng motamuti chwng kati mannai hinwi nai borok saka. Hwnkhe amo haino omo hai je immunity system no twi nai kwbangma borok no sawi tongo, hwnkhe amo hai kheno kwbangma lukurokno sanani eba aware khainani ba awai khainani abo hai samung bo chwng khaina nangnai jotono. Tabuk kaisa kamio chwng joto borok to mobile nai tongya, baksa je kwrwi borok rok tong tong, borokno chwng sana nangnai, bomo hai bomo hai khe katina nangnai. Tai chini je sanitizer use khaimani, yak suna nangmani, chanani se swkang yak suna nangmani, hwnkhe tai phatar thang phaikhe yak suna nangmani, aborokno borokno kaham khe sawi nai sirwna nangnai, tamni hwnkhe lockdown bai simi chwng kati manglak hinwi uansugo. Hwnkhe amo hai kheno chwng haino hai kokduk kwrwngnai tei khoroksa, aboni swkang ang kisisa lenglamung nanai, aboni yagulo kokduk bai kwrwngphinai khoroksa haino hai takhuk bai. Hwnkhe kokduk bai kwrwngna swkang swkang kisa kisa norok bai ang kok salainai, tabukni je situation no twinai. Lamsokphio haino hai lukurokni khorang pandao, tabuk chwng khoroksa takhuk bai kokduk bai kwrwnglainai, takhukni mung wngkha Krisanu Debbarma, bo Agartala tongwi tongo, hwnkhe bo bai chwng kokdukni bising kwrwngnai. Lamsogo takhuk Krisanus no. Sarik kaham jotono no. Sarik kaham. Tabuk to COVID-19 no tei tabuk je 18 jona tei plus 16 jona active tong tongmani. Hwnkhe tini sariko bo haino hai tabuk khobor mama bisingtwi tabuk 6:30ta o rwng montri tei ain, kerong montri kokthum panda khaijak wngkha, chengjaknai hinwi saklaijak, aro bo naimanai. Hwnkhe je tabuk sana muchungkha bo haino je COVID-19 no twiwi tabuk je kwbangma manjak tongmani bemar. Tabuk jora to 118 jona tei 116 jona active hinwi khna khna, jebo sak, GB sak hamnogo 116 jona tongwi tongo hinwi khobor manbai khna jotono. Hwnkhe takhuk ang nono sungna muchungmani khe, tabuk to nwng sakha ba chwng koktwma mankha je 116 jona tak phano active tongo, haiya da? Active GB sak hamnogo. Acha. Hwnkhe Agartala ni lukurok tabukni je teibo si age kwrwi tongmani, kwrwi bai baksa tongmani no, tak teibo si twrwk twrwk o bemar bari rwk bari rwk haiya diba? Hwnkhe bari tongo. Omo hai mungsaswk step de najakha je ageni se phano juda, government ni bwkhaktwi? Iko tabuk to haini hai teisa government ni bwkhaktwi to teibo phainani asongkha rwi tongo. Tangkhai tabuk je poristiti belai kirima se wngwi tongo. GB sak hamnok rogo kebo sak ham naijana bagwi thangnai phainai komwi tongo din din. Hwnkhe tei tabuk sorkar je position nai tongo tabuk town rogo borok rok gathering, mass gathering oborokno control khaina bagwi miking rok khai tongo. Daily daily sarik rogo. Haiphano borok rok aswk gathering kom wngya, din din bangjak kwbang nugwi tongo. Abo belai uanama singsa tabuk. Hwnkhe chwng nugwi mankha, twrwk twrwk khe lockdown no twrwk twrwk khe swbai tongo, ba dokan rok khulokjago, kwbangma chama nungmani nangkukmani manwi ni dokan bade bo kwbangma dogan khulukjagwi tongo. Abo to sorkarni permission sara borok to khulukmaya, borok permission manmani bagwino khuluk khana na tamo bwtwi nwng saide mano abo? Abo to koyekta je central government ni criteria rijak, aboni onusare no khulugwi tongo. Hai phano tak je sorkarni rule, criteria ni onusare hwnkhe ri phalmaya. Hai khe ba kwbangma manwi dogan khulukmaya, aborok khulukjak tongo tabuk. Abo khulukjak hwnkhe ba dogan pat khuluk tongkha khe phalnok khulukjak mane to lukurok bo paina thanai nokhonai abo tabuk control wngya wng tongo, abono tabuk sarigo kokthum panda khai tamo saklai abono naising tonglai to tabuk. Government ni bwkhaktwi teibo kwrak rules phainai amo hai khwnao, amo hai de? Tabuk swk jora to government to tini saklaina kok teibo kwrak khaina hwnwi sohorno tabuk jodi pa to o corona virus no control khaina bagwi tabuk to kwbangma bemar bo bangwi tongo, din din bangwi tongo, bangwi tongo. Abono khai khe bono nugwi mankha na daily no sarigo press meet khaiwi health sakham doctor ni hoite sakalaijak tongo. Tini aswk, tini aswk hwnwi je quarantine o rohorjak tongo ba aswk kora kori khai tongo yang phatarni phainai thanai rok bagwi. Phiya ba town o je aswk mass gathering wngo, mane borok wngo bangwi ma tongo, aborokno sorkar tamo sai, tamo tini tamo saklaino abono naisingwi tongo ang bo. Oh, hambai hwnkhe. Abo bade tai mungsaswk corona eba COVID-19 no twinai mungsaswk koktwma to de tong nini thani sadi. Abo jora to je koktwma tongma twi khe tongya, je manjakma twi hinkhe 86 TSF, BSF battalion ni manjakha, hwnkhe tei 138 battalion ni kisa family, BSF ni family ni je borok manjakha kaisa, abono logi tei kaisa truck driver bo manjakha hinwi je nokoman report, aboni pore tabuk nasingjak government, tei blood sample rok collect khaijak, blood test rok choli tongo tabuk. Hwnkhe chwng asa khaio tini haini hai horo ba tini ni bwskangni kokthum panda o saklai hinwi. Hinkhe tai je tabukni je COVID-19 ni je patient rokno je treatment rwjagwi tongo, a treatment rwthene je nangmani manwi rok abo joto to tongbai chini Tripura government ni je yago. Tripura government to saklai tongo je bono je COVID-19 ni je sak hamnaini je kit, PPE kit rok ba ventilators rok wngma tongo, mane je tongmani aboni cover wngmani hinwi. Hambai takhukno, chwng bai kokdukni bisingtwi kwrwngmani tei nangkukmani kokrok, koktwmarok chwngno samani tei lukurok kha khai khanai tong khana, bomo hai bomo hai wngwi tong. Hinkhe hambai nono haino hai. Hambai. Chwng hinkhe takhuk Krisanuj Debbarma, bo chini Khorang team ni member, bo chini Aguli o tongwi tongo. Aguli o tam tamo wngwi tong, tei government rok tam tamo rules rok swnamna nai tong, ba bomo hai bomo hai step rok nai tong, ba khorok bwswk tamo manjak kha corona, khorok bwswk corona affected wngkha, aborok sai tongo. Hinkhe haino hai ang phoning nanai, kokduk bai kwrwngnai. Hello. Hello. Lamsogo takhukno. Hambai bai nono bo. Takhuk Surojit, bo chwng bai tabuk kokdukni bisingtwi kwrwngjak, hinkhe takhuk nwng tabuk bo jaga tongwi tong sadi. Ang tabuk tongo chini hathai kotor Champaknagarni Boromura amchaio ang tongo. Belai kheno hambai ma rwo chini khorangni bisingtwi khlai tini o live program no nai nugwi manmani bagwi, tamoni bagwi hwnkhe kwbangma bororokno saimana muchungwi tongmani, tini omo hai khlaiwi chini khorangni bisingtwi khlai omo hai phunukjakmani bagwi norokno belai kheno hambai. Oh, nono bo belai hambai kokdukni bisingtwi kwrwngmani bagwi. Hinkhe ang sungna muchungma khe tabuk kwbangma town rogo hinkhe to lukurok kisa misa saiman tongo, tamorok khaina nang ba bomo hai khe katinani amorok saimano, but chini kami amchaio bisingo tong tongnairok borok baksa saimaya. Hai da, hwnkhe tei kwbangma fake news rok bo nokhorwi tongo, je corona virus ni kaisa vaccine nokhorkha ba bithi nokhorkha ba mungsaswk omo chakha hwnkhe corona virus hamnai ba bemar hamnai amo hai rok. Amo hai khe, amo hai news rok ma de man para amchai rogo? Nwng tak tong tongma jagao. Amo belai kheno nangmani, omo hai kheno tabuk kwbangma town rogo ba Agartala side rogo amorok khe to jotono saiman tongo tamo tamo khlaina nang. Haiphano chini kami amchai rogo wngkha khe chwng nugo baksa baksa borok wngkha khe brandy nwngkha hwnkhe hamo, chuak nwngkha hwnkhe hamo, chakhwi chanai, mwkhwi chanai chini Tiprasarokni thani wngkha khe o virus khe phaiya. Omo hai rok khe chini bororokni thani o kiriya, omo hai rok chwng khwnaui mano ta. Hwnkhe aboni bagwino chwng social media ni bisingtwi eba kwbangma sinai ruknairok borokni bisingtwi khlai hwnkha khe chwng abono chwng phwrwnglai tongo tabuk chini hathai kotor amchaio ba Champaknagar amchai rogo. Omo hai bai wngya chwng nangkhe sanitizer kwrwi hwnkha khe chwng saban rok bai, saban to chwng joto borok kwrwi hwn phano saban no to chwng use khlai laio. Aboni bagwino chwng o saban rok bai phano chwng yak sunani nangnai, tei phataro thangwi phaikha hwnkhe, hati rogo thangwi phaikha hwnkhe chini ri rokno chwng nok bisingo sitok yaui chwng phataro no tonina nanggranai, omo hai rok khlai chwng advice rwlai ma tongo. Tei aboni bisingo bo chwng chini o hathai kotor area o wngkha khe belai khe kirimani kaisa, je chini thangnai o positive case manjaknai rok je chwng khwnai mankha, ambulance o je kanai patient rok, borok chini hathai kotor area ba Bormura area o bathagwi thangjak hwnwi je chwng khobor manmani. Abono twi belai kheno kirima chalaijak chini amchai rogo bo. Tabuk wngkha khe tamni hwnkhe norok jotono sai mankha na chini je hathai kotor area ni je bridge, kaisa Bormura thangnani swkang bridge, a gana o chini bororok a jaga o se tabuk to mwkhwtwng thaikwthwng rok chwng phalai chalai tongjamani chini bororok. Hwnkhe tabuk wngkha khe a gana gani o se a bororok bathagwi thangjak hwnkhe ba. Tabuk wngkha khe to chwng jotono saiman tongo lichu rok, thaichu rok, thaiphung rok munwi tongmani jora. O jora o no chini kwrwi borok, bigra bororok o jaga o thangwi phallaimani, malkhung cholikha hwnkhe borokno phal phalmani, omo hai jora o, tabukni jora o ta. Phiyaba chwng nukha tabukni jora o phalwi manya, omo hai rok kwbangma jwngjalo kwlai laijak, omo hai rok khlai chwng nugwi tongo ta kami amchai rogo. Hwnkhe kwbangma amchai rogo mairung rok, dal rok, tei rang rok ni bisingtwi amo hai khe chubai tongmani nugo. Hwnkhe nwng tongmani a amchaio khe amo hai khe chubajak kha? Amo hai to joto borokno chubalai no tongo. Aboni bisingo chwng saimanmani jora twi hwnkha khe chubajaknai jaga o hwnkha khe jotono a borokno a borok manma hai wngwi tongo. Phiyaba je tabuk middle o tongnai bororok kwrwi suk wngya, tei kisa chugwi tongo hwn phano tabuk to middle o tongnai rok wngkha khe ma chaya ma nwngya, amo hai rok se chwng khe nukjak phirwi tong sio. Tamoni bagwi wngkha khe Maharaja ni bisingtwi, tei kwbangma NGOs rokni bisingtwi, CRPF rokni bisingtwi khlaiwi chubamung chini oro rogo bo chwng nugwi mankha. Tai je engineer khlainai borokni kaisa association tongo, tai chini Tipra Motha hwnwi kaisa tongo, kokduk, chini kokthum bedego samung khlainai, borokni bisingtwi khlairok kwbangmano chubachu mankha. Ai phano joto borok chubachu no manbai ya kho, tamni bagwi hwnkhe chini hathai kotor area o wngkha khe belai bisingo tongnai, amo hai rokni bagwi chwng joto manbai ya ta. Au, amo kubui kok, kwbangma chwng malkhung bai thangwi maya, amo hai amchai bo tongwi tongo. Malkhung bai thangya, yakung bai himwi ma thanai, amo hai amchai tongwi tongo. Khe aroni lukurokno bahai khe chubachu rwnai, borok bai bahai khe, tamhinai, kwrwngnai kok, bahai khe borokni problem chwng sai mannai, bahai khe borokno chubanai, aboni norok mungsa swk try de khaika? Aw, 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 belai kheno nangmani kok abo. Chwng chai toklai tongo, omo hai kheno chini kami amchai rogo sabo bomo hai khlai chai tongo. Amo to chwng chini amchaio sabo bomo hai samung khlai, amo to chwng jotono sio, baksa ba bol philwi chai tongnai tongo, baksa ba buphang chirogwi chanai tongo, baksa ba bagan khlaiwi lebu bagan ba thailik bagan omo hai khlai chai tongnai tongo. Aboni bisingo tabuk phalwi chanai rokni thani o wngkha khe taibo jwngjalo klaimani nukjak kha, tei bomo hai khe wngkha khe mwkhwtwng to kwbangmano khlai lai kha bororok. Aboni bisingo thangnai o chini nokbar kotor eba kothor phaimani. Aboni bisingtwi khlaiwi kwbangma deramung bo chwng nukha chini amchai rogo. Aboni bisingo bo hati rogo twlangwi nini thailik tangsa tongo hwn phano twlangwi phalinani phano se hati rogo aswk ma bathakyani bagwi agi o 100 taka manmani amo 50 taka kheno yakarna nango. Aboni bagwino belai khe problem o kwlai laio chini tabuk amchai rogo. Aboni bagwino chwng nailai tongo borokno boma hai khe chuba nang. Aboni bagwino chwng borokni list nawi akuwi chini Maharajani bodol phano hindi, chini engineering je khlai tongnai borokni bodol jesa NGOs borok chubanai borokni thani o chwng sao je chini o hathai kotor amchaio eba Bormura amchaio omo hai jaga o bo norokni chubachu belai khe nango hwnwi chwng omo hai khlaino bwskango aguk lai tongo ta. Omo hai kheno chubajagwi bo tongo twrwk twrwk. Hwnkhe ang tei kaisa sungna muchungmani, kwbangma NGO eba bubagrani bwkhaktwi chwng chubachu manwi tongo. Hwnkhe abo bade bo chini Tripura ni je government tongmani je chini sorkar ni hoite mungsa swk chubachu ma de mankha? Sorkar ni hoite hwnkhe to je chwng chini lukurokni thani o chwng swngwi naimani jora twi hwnkha khe chini resomo mairung magwnang mano hwnmani. Amorok nono chini bororok manwi tongo. Taile para amchaio tongnairokni thani o aswk le bukhuk pepla mani le khnaya kho je sorkar rokni chubamung mankha omo hai rok hwnwi ta. Tamo khe ba borok sao je sorkarni chubamung ma da mankha hinwi swngkha khe borok ni ration no magwnang mairung mankha omo hai jora twi le chwng borokni bukhugo khnao ta. Hwnkhe thangwi thanani bagwi ok supungna bagwi mairung simi bai chwng wngnai hinwi wade uansuk abo bo lukurok thani sungmung tongnai hwnkhe abo kwbangma sungmung phaio je mairung simi bai chwng tongwi de manno ba mairung simi chubamung bai ode wngno ba lukurok mairung simi bai borokni je nangkukmani, salbrung nangkukmani abo ode wng aborok bo kok phai haya da? Aw, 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 belai kheno nangmani. Aw, omtwi kheno chwng sai mano. Chwng to mai chakha hwnkhe simi thangya. Tamoni bagwi hwnkha khe baksa borok hwnkha khe ang omono khnamani kaisa, tabuk khnai tongnai rokno bo ang abono chini khorangni bisingtwi khlaiwi, ang nini bisingtwi khlaiwi kisa khna rwna muchungmani. Kwbangma borok rokno chubao chini kwrwi borok rokno. Hai phano baksa belai khe chini borok rokni bisingo hwnkha khe nwngnai chanai omo hai borok rok bo tongo. Baksa nwngya hwnkhe no muktwi thangya omo hai rok hinwi bo chwng khna bwle chini para amchai rogo ba hai diba. Hinkhe amo to joto jaga o to manthokya wng tongmani jora. Aboni bisingo chwng khnai mano je kwbangma NGOs rokni bisingtwi mairung rok rwjak kha hinkhe bo abono baksa chuwak bogwi rok nwnglaio hwnwi. Hinkhe aboni bagwino chwng aborokno naichomo, bo jaga o boma hai wng tong, omo hai rok chwngbo nailaio ta. Hinkhe tai kaisa chwng dasingo swngmani haino mairung bai simi to borok thangya. Chwng sai mano chini Boromura ba chini hathai kotor amchaio to mwkhwtwng thaikwthwng ni bagwi hwnkha khe chwng aswk to biyal wngya, tamoni bagwi hwnkha khe chini laiphang, bolongni laiphang tongo, mikhunchok tongo, chwng twisa o ongkhorwi thangkha hwnkhe no athuk rok, khangkrai rok, omo hai rokno chwng romwi sal brum brum chwng lockdown hwn phano twisa rogo hwnkha khe chwng omo hai khlai kwbangma borok rokno ongkhorwi thangwi mwkhwtwng tubui phaimani rok chwng nugwi mano ta chini hathai kotor amchai rogo. Hambai takhuk Surojit no, hathai kotoro tongwi chwng bai kwrwngmani tei aroni lukurokni bahai khe lukurokno chubakha ba lukurokni koktwma norok nwng sai khna rwkha tei omo hai kheno teibo chubai tongdi tei mungsaswk chubachu nangkha khe chini khorang bai kwrwngdi, chwng kwbangma NGO ni bwkhaktwi chwng chubanani chaitoknai hwnkhe belai hambai haino hai nono. Aw, aw, hambai. Hwnkhe chwng takhuk Surojit bai kok salaikha. Haino hai ang ma saphio. Lockdown je tabuk lockdown o borok nogo tong tong baikha. Kwrwi borokno le bui naituk naituk thangwi nai chubai tongo. Phiya omo hai bo tongo, aswk age rogo je normal tong tongphuru rogo, lockdown kwrwi tongphuru rogo borok motamuti kaham khe choli tongmano. Baksa baksa lachiwi bwskango phairakya wngwi tongkhana, chubachu nangwi bo phairakya wng tongkhana. Hwnkhe ang omo hai jodi tong tongkha hwnkhe ang sana muchungo je lachima bai ha sakao kwthang tongma glak. Nwng chubachu nangwi tongkha hwnkhe, bo jaga chubachu mannai, bahai khe mannai, abono try khaidi. Hwnkhe chubanai borok chubai tongo je mansak, abono sanai. Hwnkhe tei haino hai thaisingo ang samani, chini tabuk sana thangkha hwnkhe kwbangma borok sanai, immunity power ni kok haino hai ang ma saphio, abono ang bar bar samani karon hwnkhe, chini sak, doctor rok bo sai tongo je, jeni sakni rog protirod khomota kwbang bo corona virus bai bemar manjagwi bo, bo daktino hamwi thango. Chini je rog protirod khomota abo tongkha hwnkhe, virus bai bo fight khaio. Hwnkhe bahai khe, bahai khe chwng abono chini rog protirod khomotano bari rwnai hwnkhe le, abo sajakha borok chwng everyday, salbrumno chwng phol ma chanai, phol jinis ma chanai, hwnkhe twi kwbangma nwngnai, amo hai rok. Hwnkhe tei chwng para amchai tongnai rok hwnkhe to samung rok tangwi borokni fitness kaham tongo. Phiya je town o tongnai rok borok exercise rok khai kha hwnkhe, omo hai lifestyle follow khai kha hwnkhe belai chanai. Hwnkhe tei kaisa sana muchungma hwnkhe, kwbangma kok phainai je phol rok painani rang puisa kwrwi. Omo hai wngwi mano para amchaini borok rokni kok. Hwnkhe aboni bagwi bo ang kaisa solution abo ani uansukmung twi ang sanai. Abo wngkha, season wise chini kami amchai rogo kwbangma phol phokra, kwbangma chajaknai bwthai rok thaio season wise. Tabukni jora wngkha thaisuk, thaipong, lichi, teibo kwbangma omo hai bwthai thaiman jora abo kami amchai rogo haino mano, available mano chwng aswk aboni bagwi chwng paina bo nangya. Hwnkhe chwng tai narikra rok jotoni nogono tongwi tongo, tai baksa khe ba kokia hino, baksa ba koi phol hino. Amo hai rok je chwng manthokmani para amchai rogo, amo hai phol manthokma rokno abo si teibo bazaro phalmani, hatio phalmani phol rokni se kwbangkuk kaham hinwi bo saka. Chini narikra bwtwi o, chini koi phol, chini thaichuk, teibo podre pod thaipung, amo hai kwbangma season wise bwthai rok manthogo chanani. Hwnkhe aborokno bo chwng kwbangkuk chana nango, tamni hwnkhe chini borok rokni lifestyle no change wng thangkha. Twrwk twrwk chwng phatarni manwi no mang kwbangkuk chamani bagwi chini je immunity system abo twrwk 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 khe komwi thangkha. Khe chwng abono tabuk chwng lockdown o nogo simi tong tong khe wngya. Chini tam sanai o nok tangna thangkha hwnkhe chwng bisingtwi bo kwrak khe nok kwrak wngna thangkha hwnkhe bising bo kwrak wngna nango hwnma hai. Khe chini sakno chwng jesa bemar no phano katina thangkha hwnkhe chini sak bisingni bo kwrak wngna nangnai. Amo khe haino hai chwng kok saphinai, kok sanani swkang, kokduk bai kwrwngnani swkang ang kisisa lenglamung nanai. Aboni yagulo haino hai kwbangma kok salainai norok bai, tei kwbangma kok sanai norokno, tei kwbangma kok salainai kokdukni bisingtwi. Haino hai norok nai tongdi Chini Khorang. Haino hai lamsokphio lukurokni khorang pandao. Hwnkhe chwng to kwbangma borok bai kok salaikha, chini Bengaluru tong tongnai, chini takhuk Dinesh Debbarma bai, tei takhuk Benjamin bai kok saka, Meghalaya o tongo bo, aroni kokrok sai khna rwkha, tamo bahai khe borok chubai tong, hwnkhe tei takhuk Surojit bai kok saka, hathai kotoro bo aroni lukurokni kok sai khna rwkha. Tai chini takhuk Krishanuj Debbarma, bo khe Agartala tong tongo. Agartala o bomo hai rok khe lukurok tabukni lockdown o bomo hai khe tong tongbai ba bwskango bomo hai step najaknai sorkarni bwkhaktwi ba tabuk khorok bwswk corona manjak kha, corona ni positive manjak kha. Hwnkhe tabuk ang phuning nanai, tabuk ang kokduk bai kwrwngnai takhuk Bipul Debbarma bo Delhi o tong tongo. Hwnkhe lamsogo takhuk Bipul no. Hello. Delhi to takhuk jotoi, hello. Hwnkhe takhuk, ang nono sungna muchungmani hwnkhe Delhi rogo to kwbang kuk borokno corona patient kwbang hwnwi khnakha chwng, positive kwbang manjak jak hwnwi khnakha, aborok nwng bwswk jora twi saiman, aborok kisa sai khna rwdi ta. Ang samano, ang sana muchungma khe hai se jotono, kaisa joto chini borok, mane Tripura ni borok je tongmani ani knowledge o ang je nukmani, kaisa joto kebo wngya kho, kebo positive manjak, kebo mane report rogo negative mangno jotono, kaisa joto. Chini Tripura ni je lukurok tong tongnai rok ta, amtwi de? Chini Tripura ni specially. Hwnkhe oroni just baksa UP ni tongo, just oroni local Delhi ni bo tongo. Borok hwnkhe iko baksa manjago, baksa manjakya. Mane abo Delhi to onek central India ni capital hwnkhe bo abo kisa kwbang no wng tongo. Abo hwnkhe ta positive ani nok gana ani neighbor bo wngkha, nok gana khoroksa manjak hwnkhe borok pura quarantine ni bagwi twlang thangjakha jotono. So, area hisabe baksa jaga manjago, baksa jaga manjakya, abo takhe joto chwng to kwpal kaham no, ang to kwpal kaham no, tamni hinkhe iko takhe joto kebo manjakya kho. Acha, hwnkhe tei kwbangma omo hai thaio tong tongmani Tripura hasteni hachal o tong tongnai chini Tripura ni lukurok, student rok, samung tangnai rok, borok kisa misa NGO ni bwkhaktwi rok kwbangma jani ja personal twi bo omo hai khe chubai tongmani. Aro hwnkhe bomo hai chubachu rok nangnai rok to tong, tei chubajagwi de tong, abo bo kisa sai khna rw. Ang je sana muchungma khe chini o Delhi o je baksa kaisa joto to ani knowledge o to baksa san, ano bo san hoka, hwnkhe ang to helpless, bahai khe ang sab bai aswk bo hachal, bahai khe help khainai, bono help khainai muchung phano ang help khaimaya wng tongo. Tamni hwnkhe onek hachal borok khe, ang to kisa city o tongo, borok khe kisa border side o. Hwnkhe Delhi ni border side phaising Narela hinwi kaisa jaga tongo, aroni borok ano contact khaikha. Kom se kom sait jona borok. Hwnkhe ta borok nogo thangna bagwi bo help sankha, plus chamung nwngni bagwi bo ano help sankha. Abo khe I think 10 din, 15 din wngkhana, ano sanmani hwnkhe ang chini NGO no hoite, hwnkhe chini bubagra no borok sahokha, hwnkhe kok Tripura chini khorang no borok sahokha, hwnkhe sahamani bisingo borok I think help da mankha maya abono ang waisa samaya, tabuk khai borok no help khainani ang bo muchungo, tei boni khe help khai mano khe iko ang bo to nai tongo bongno help khainani hai khe. Tei borok bo sama khe hai se, borok nogo thanani hinwi sao, hwnkhe ang 100 jona list sok paikha, baksa Haryana tongo, mane company o samung khainai kha. Student bo tongo, baksa Dehradun ni student, tei oro Delhi o tongnai student rok bo tongo, borok bo sao, dara bahai khe thanai, kisa suggestion rwdi, idea rwdi. Hwnkhe ang je Tipra bubagra bai je samung khainai, Tipra je group, abo borok ni kaisa I think member ano wngkha call khaiyokha, call khaiyang pore borok sao kaisa government link o register khaidi, aro hwnkhe submit khai, tarpore nongni detail koijona tong, koijona kwrwi abo wngma pore, tarpore norok thangmanai hai ta, hinwi sakha borok. Hwnkhe nwng khe joto borok bai kwrwngjak ya, omo hai de mane borok bai aswk kokrok ma saya kho ba borok chubachu ma de mankha, tei bomo hai, bomo hai chubachu mankhe phano bomo hai, bomo hai manwi tong, aborok nwng sai mansukya hai de? Bukhuk Rumi, ang abo sana muchungma khe specially Jemon Bangalore o khe to khai tongo, onyo group rok ba jekono chini Tripura ni hoite, jekono government hoite help man tongo. Kintu Delhi o baksa help nangnai borok rok ekdom helpless, help maya tongo obo. Aroni government ni hoite rok bo de mungsa swk kisa phano chubachu maya ba Tripura ni government ni hoite to chubachu mano hinwi to khebo khwnaya kheno. Hwnkhe aro bomo hai situation rok wngwi tong a jaga bo? Situation hwnkhe baksa je help nangnai borok hwnkhe borok help maya tongo, je main nangkuknai borok. Hwnkhe kaisa joto joto kwpal kaham no hinwi mano, aswk Ishwar ni daya bai help to nangya kho. Kintu je help nangnai borok se borok help maya wng tongo hai se. Abo ta. Hinkhe nwng tamo sana muchung, tabuk to kwbangma lukurok khwnai tongo nini kok, lukurok ni thani mungsa swk kok kwchana de muchung? Lukurokno ang sana muchungo, jehate je help nangnai borokno bongno kisa help khaikhe onek dhonnobad wngnaikha. Tamni hwnkhe help chwng ek dusre se kok help khaikhe united khe tongmano hai kha. Oh. Hwnkhe aro to Delhi o to TSF ni motha kaisa tongya da? Ji, tamsa ang bujiliya. TSF motha tongya da aro Delhi o? Hello? TSF motha tongo, abo to student group. Borok motha, borokni mothani bisingtwi chubachu manna bagwi koimung phano rohorjakha, aborok nwng sai de man? Saboni bagwi? TSF motha rok bai nwng kwrwngjak de? Borok bai kwrwngjak. Borokni bwkhaktwi khe yang Tripura ni je government ni phaising mungsa chuk chubamung sanmani rok nwng sai de man amo hai rok ta? Borokni mungsa ang to saman thikya se, tamni borok bai khe help khai tongo. Hambai hinkhe takhuk Bipul no, chwng bai lukurokni khorang pandao chwng bai kok samani bagwi, kokdukni bisingtwi. Hinkhe omo hai kheno chwngno aro Delhi o tong tongnai chini lukurok, chini Tripura ni je tong tongnai lukurokni bagwi tamo tamo problem wngwi tong, aborok kisa chwngno update rwdi. Hwnkhe chwng chaitoknai chini aro tong tongnai chini lukurokno bahai khe chubachu rwi man chwng, yango chwng salai akoni bahai khe chubai man chwng chaitoknai. Hambai belai khe nono. Hwnkhe tinini chini lukurokni khorang pandao chwng kwbangma hasteo tong tongnai chini Tripura ni je lukurok no bahai khe chubai tong, bomo hai, bomo hai problem face khai tong, aborok chwng khwnai mankha, sai mankha, tai chini Tripura o tabuk jora twi khorok bwswk corona positive manjakha, tei khorok bwswk hamkha, abo haino hai ang teisa sakhlainai. Taksuk jora twi manjakha 118 jon, aboni bising khoroknwi hamkha, tabuk tongwi tongo 116 jon, hwnkhe miyaphuru hai kwtal khe manjak phikha, o 116 jon ni bisingo no miya manjaknai khe 30 jon, aboni bising, 30 jon ni bising 86 Battalion BSF ni 25 jon manjakha. Aboni pore 138 Battalion BSF aroni family members rok, BSF ni family members rok manjakha khorokbrwi, tei truck driver khoroksa manjakha. Hwnkhe tabuk total tongwi tongo positive, tabuk positive tong tongo 116 jon. Hwnkhe amo hai khe tabuk twrwk twrwk chini Tripura o bo corona positive bangwi tongo. Agi rogo aswk kwbang kwrwi tongmani, phiya achomsa, achomsa omo bahai khe bangwi thangkha, sirukliya. Hwnkhe Hwnkhe chwng haino hai tabuk kokduk bai kwrwngnai Tipra Mothani adong, chini takhuk Paritosh Debbarma, bo bai chwng kwrwngnai, bo bai chwng kok salainai. Hwnkhe, hello. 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 Lamsogo takhuk Paritosh no. Belai hambai. Nwng to chwng saimankha, nwng to Tipra Mothani khoroksa adong, hai da? Hinkhe chwng saibo mankha je Tipra Mothani bwkhaktwi kwbangma jagao Tripura hasteo simiya, kwbangma Tripura hasteni phatar hasteo tong tongnai lukurokno bo chubai tongo hinwi nai. Hinkhe abo bo musuk jora twi chubai mankha, tai bo musuk jora twi chubana nangkho, aborok kisa sai khna rwdi. Belaino hambai, tabukni o sari sal kwchang jorao. Tamo hwnkha hwnkhe norokni a saimamani mote ono chwngbo je tabuksak jora khlai phaimani Bubagrani Tipra Mothani wngwi, tai chwng je chuknairok o jagao tini ang khe ma sao jephuru bo sudu Tipra Motha simi ba Bubagra simi chaitokma bai abo manglak khamu. Norok borok chwng jotono thansa khe samung khlaima baino tini omsuk jora wngkha. Chwng bishes khe ang o moment o chini yang Longtrai Valley ni chini Tipra Mothani o chwng combine khe khlai tongo, o jaga o Longtrai Valley Joint Action Committee of Civil Society bo tongo. Hwnkhe chwng total 684 family jora o Longtrai Valley o simi khlaijak gra kha. Abo ani baithangni phan bai simi ya. Kwbangma borok rok chubachu khlai kha, ang Facebook o update bo riwi rikha. Tai chini Tripura ha gwnangwi kwbangmano chini David Murasing songrok tongo, Runel songrok tongo, tai chini khorangni bisingtwi, tai Kok Tripura, abo hai kwbangma chini news channel bebak twi khaino je chubachu khlaijagwi tongo, tai phatar ha rogo bo haino tabuksak jora chwng uncountable no am hai je chubachu khlaijagwi tongmani. Hwnkhe bwskango bo chwng uansugwi tongo, jottoni chubachu hamari bai, surima bai chwng o samungno bwskango phologwi twlang phinai. Aw, hambai belai khe, Bubagrano bo belai hambai ma yapharnai. O jorao bo chwng joto lukurokni ganaro bachai tongmani bagwi, chwngno chubai tongmani bagwi, tai Tipra Motha bai gwdalwi tongnai kwbangkuk lukurokno bo, tai nono bo belai hambai. Omo hai nangkukma jorao chini lukurokno chubai tongma bagwi. Hwnkhe tai ang sungna muchungmani hinkhe tabuk suk jora twi kai busuk, tam sanai, busuk kami rogo sogwi khana norok? Chini tabuk sak jora chwng abo uncountable no kho, bwswk kami jora sogwi mani, jat ang thangmani simi kami hwnkha khe, ang baithang thangmani simi kami hwnkhe tabuk bai 31 village, hwnkhe 684 family o thangkha. Tai abo hai kwbangma jagao chini team tongo, je chini team tongnairok, chwng abono paithago chwng count khlai lainai je sara Tripura gwnangwi bwswk jora khlaijak kha, tai phatar hani phainai bwswk jora wngkha. Karon tabuk hwnkha khe chwng chubanani jora siku hisab khlainani aswk jora wngsiya kuba. Hwnkhe paithago norokni bisingtwino chwng teisa saklai phiwano, jephuru tabuk sak jora to chini o lockdown tabukbo paiya kho. Hwnkhe je corona virus ni virus bai to borok bwswk thwi thwiya. Chini Tipra dophani Tiprasa rok na. Line cut wng thangkha, takhuk bai haino hai kwrwngnani chaitoknai, phiya bo belai nangkukmani koktwma rok chwngno sai khna rwkha, norok khwnaino mankha na. Hwnkhe haino hai ang kokduk bai kwrwngna swkang swrapsa ang lenglamung nanai, norok choyaui nai tongdi chini khorang. Haino hai lamsok phio jotono lukurokni khorang pandao thaisingo takhuk Paritosh Debbarma bai chwng kokdukni bising kok sai tongmani kwcharo technical problem ni bagwi kisa line cut wng thangkha. Haino hai bo bai kwrwng lainai chwng. Hello? Hello? Sadi khwnawi tongo. Haino hai lamsok phio lukurokni khorang pandao takhukno. Aw, aw, belai hambai norokno bo obo hai khe kwrwngwi tongmani bagwi. Hinkhe thaisingo kok samang samang cut wng thangkha, phone cut wng thangkha, hinkhe ang tabuk tai kaisa question nono sungsi ano. Abo wngkha, tabuk to chwng sai mankha ayang Dolai phaising. Dolai phaising ni simi si je BSF ni bororok je corona positive manjakmani. Abo to norok bai besi chalaiya no hinmano, he diba? Chini bai to belai chalaiya, hwnkhe abono chwng tabuk belai uanama sao kwlai laijak. Chwngbo er moddhe kisisa rest nawi tongramani hwnkha khe swkangni simino chwng nukha je corona virus ni ang thaisinga kokno sana naimani line cut wngwi thangmani. Corona virus bai to bwswk jora tamo effect no wngya chini Tipra dophani Tiprasarokni hwnkha khe kwpalo emon birman wngwi tongkha tabuk. Ma chaya ma nwngyani virus o si teibo kwlwknani pala wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng jotono chaitok laima bai chwng o samungno khlai laikha, khlai lai tongo. Ar jotoni chubachu bai abo ang baithang bo saichung manya, bubagra saichung chaitokma bai bo manglak khamu. Chini o jagao belai kha kaham bororok, kebo ba mairum riwi chubachu khlaikha, kebo ba dail, kebo ba alu, kebo ba berma, kebo ba rang puisa, abo hai khe riwi chubachu khlai laikha. Hinphano tabuk o jorao chwngbo kisisa sotorko ma wnglaimani karon hwnkhe abono je chwng swkangni simino naikha je public social distance rok tongnani bagwi public no chwng socheton jotesto khai phaio, norok media rok khlai phaio, government khlai phaio, but chini public rok bo jora jorao abono khwnaya wngwi thango. Hinphano tabuk hwnkha khe sara Tripura ni bisingo o chini Dhalai district, chwng Dhalai district o tongma ba, chini Dhalai district no jottoni se danger zone wngwi tongkha. Aboni bagwi nongni kok awaini bisingtwi bo ang jottono kok kwcharna muchungo. Phaidi, chwngbo hojak tonglaiyano, chwngbo sotorko tonglaiyano, chwngbo kaham kheno aware manglainai tangwi hwnkha khe o bemar kebo gwnang kwrwi, kuno dormo, kuno jati no naiwi phaiglak. Phaikha hwnkhe o boyar hamya sipkai jottoni sagono sipchanai. Aboni bagwino nongni kok awaini bisingtwi ma piro, chini obo belai kheno tabuk danger zone o, nongni awaini bisingtwi jotto chini o Dhalai district o tongnai tei sara Tripura tongnai tei phatar hao tongnai jottono no ma koyo. Chwng social distance tei chini je samung khlaijaknai, chini yak sujaknai hindi, chini twi nwngjaknai, chini chajaknai, chwng jottono no hojak tongwi samung khlainani bagwi. Belaino hambai. Hwnkhe tei kaisa ang swngphinai, hambai nini aswk nangkukmani kok sama bagwi. Abo wngkha, chwng to tabuk sana thangkha khe Dhalai district wngkha belai tabuk kirimaisa zone no hinmano, haya diba? Hwnkhe government ni phaisingtwi, sorkarni bwkhaktwi ba mungsaswk amo hai step na najakkha je aroni a area rokno bomo hai khe protect khai tongnani ba aroni borok rokno bomo hai khe awaimung bahai khe tongjaknai teibo again se teibo sotorko khe tongnani amo hai rok mungsaswk awaimung rok rimani ba rules rok swnamjakmani no de nukha ba khe khwnakha. Aboni kok hwnkhe haino hai hambai. Government ni jotesto khlaiya hinwi maya, government jotesto khlaiwi tongo. Aboni baireo bo, aboni phataro bo chwng ma thangmani hwnkha khe je jagao government ni yak sogwi sukya, hwnkhe abo hai jagao no chwng thangwi chaitogwi tongo. Ar oboni bisingo je nukmani jora twi to chwng nugwi tongo, je prosason rok jotesto ang bui sabo tamo hina bolo saimaya, ang mokol baithang je nugwi tongmani, abo hwnkhe ang jotono no hambai mario, chini SP saheb hindi, chini SDPO saheb hindi, chini SDM saheb hindi, chini OC saheb songno hindi, jotono no chaitogwi samung khlai tongmani nugo. Phiya o jagao abono kok, chwng jeswk phano khlai di, jeswk phano government ni rules of regulation swnamjak di, sak swlaijak ya hwnkhe le kebo kebono swlai rimaya. Jodi no tini prosason, police prosason twi phano burung burung lama kasui tongthwng, nwng ang hogwi, hojak wngyawi beser basar thangwi, ar tini belai kheno tei kaisa kha dumani kok ang nong bisingtwi koina muchungo. Chini kami amchai rogo tabukbo kwbangma jagao burung burung abo sanani to kok ya hinphano, obo hai jorao sanani kok ya hinphano ang obo kisa ma sachinai. Kwbangma jaga rogo chwng nugo lockdown ni jora tamo khe time pass khlai lainai, kebo ba thwnglaiwi kwrwngsa jagao, kebo ba abo hai mobile rogo jatre pot thwnglai ma nugo burung barang, 10 jon, 20 jon nailaiwi abo hai rok belai kheno chaya. Aboni bagwino ma sao je government ba government ni through te rule jeswk phano swnam di, chini news channel twi phano jeswk phano kok awai khlai di, prosason ni torof theke jeswk phano khlaijak di. Chwng sakno swlai maya khaile kebo kebono swlai maya. Jemon kogo tongma hai, "खुद को बदल डालो, किस्मत अपने आप ही बदल जाएगा। खुद को बदल डालो, desh aur ye duniya apne aap hi badal jayega hinwi je sajakmani kok hai. Aboni bagwi prosason jotesto khlai tongmani nugo. Phiya o jagao kisa communication gap wngna hinwi ang kha khaio. O je tabuk bortomano je tongnairokni o kisisa communication gap tongna middleman o hinwi ang kha khaio. Oh, hambai, belai nangmani kok saka, hwnkhe haino hai kwbangma kok sungmung to tongo. Hwnkhe ang haino hai tei kaisa sungnani bwkhak thangnai. Abo wngkha, tabuk nwng je samani, khoroksa borok bo sak sak swlaijaya swk, jeswk rules rok swnamjak phano abo follow khainai le sabo ba public no hai diba? Hwnkhe public borok niji sak baithang swlaijak khe chwng jeswk rules swnam phano abo mungsa samungo kwlaiya hai diba? Hwnkhe tei kaisa kok khe, je news ni bwkhaktwi saimankha, WHO, World Health Organization, aboni bwkhaktwi saimankha je borok bo saklai rwkha je lockdown solution ya hinwi nai. Tamni hwnkhe corona virus ni bithi tak swk jora twi nokhoyako tai bwskango nokhonai de amo hai kuno sure rimya borok. AIDS bemar hai, dengue ni bemar hai, abo borok AIDS bai dengue ni bemar ni vaccine nokhorya kho tak swk jora twi. Abo haino corona ni bo vaccine nokhorwi maya phano wngwi mano. Amo hai sao hwnkhe tabuk to chubai tongo kwbangma borok rokno, kwrwi borok rokno chubai tongo, yago rang puisa tongsak chubai tonglaio. Phiya lockdown jodi omo hai kheno teibo kolok wng thangkha hwnkhe, bomo hai situation o sogwino chubai de manphino haino hai khorok busukno chubai manphino aboni bo question phaio hai diba? Hwnkhe khe abono ang sana muchungo lockdown simi de solution abo kisa sai khna rwdi. Ta nini Belai hambai haino hai bukhukno. Tabuk o jagao kok hwnkha hwnkhe hai se, je kok salaimani abo kok kubui, tamo hwnkha hwnkhe chwng nugui tongo news rogo, tabuk jotono media ni jora ba haiya da, jotono nugui tongo je tabuk nwng thaisingo je samani kok, je AIDS ni bemar ni je vaccine nongkhoya hai, o corona virus ni bo vaccine nongkhoya phano wngwi mano, haiya diba? Wngwi mano, confirm to wngya kho, but nongkhoya phano wngwi mano. Ar aboni bisingo tabuk abo belai kheno important kok, nini thaising samani kok bukhuk, nono belai kheno hambai. Tabuk chwng tongsak jora twi, chwng raksak jora twi, kaisa no kaisa chubachu khlai laiya. Phiya ani oro bo tharwi thangphuru ang tamo khlainai? Abo belai kheno big question wngwi tongkha chini borokni bwkhaktwi. Hwnkhe o kok awaini bisingtwi ang teisa o kokno kwcharna muchungo, chwng phaidi, chwng agi rogo khnama hai chini chuchui chuchu songni bukhuk rogo bo chwng khnao, sele mai kwrwi, thenta ha kwrwi hima hai. Chwng tabukni o lockdown ni jorao haino haino jorano magna khibiyaui chwng kwbangmano nukha, ang thaising je samani kok, ang mokol baithang nugui ma samani kok se abo. Jaga jaga o lockdown jora tamo khlai lainai hinlai borok haino tonglaio, chalaio, thwnglaio, pailaio. But o jorao bui chubachu khlaisak jora twi ani noksa nok ari tongmani. Abo hwnkhe ani extra uansukmung si do. Ani extra uansukmung se. O noksa nok ari o je khali jaga tongmani ang magna khiklai yaui. O lockdown jora ang phataro samung khaimaya ba ani nokni samung ang khlaiya. Mwkhwtwng kolsa kaiya, milok phangsa, o chakumra kaisa, o jeba manwi songsa kaiwi, thalik phano songsa kaiwi, thaipung phano kaiwi tonimani tongkha hwnkhe tini jorao mai twi kwrwi sukha phuru thaipung phano rwgwi chai mangrao. Hwnkhe aboni bagwi nongni o kok awai bisingtwi koinani muchungnai ang o jorao lockdown ni jorao phaidi chwng seleui tongmani slai bo lukuni chubachu phaiwi tongthung, abo bai khopsa khopnwi chaui chwng je chini kisisa phano je jaga jomin ha ma tongmani no magna khiklai yaui chwng abono bo samungo khiklai laiya no jeba mungsa kailaiwi. Abo wngkha khe abo bo haino thaising samani kok no kok. Ang nwng phwrwngma bai, ang phwrwngma bai, government sama bai abo kebo khlai maya, sak chaitok ya hwnkhe. Aboni bagwi chwng solution lockdown simi abo wngkha khe negative positive tole tongo do. Lockdown simi no solution abo hai bo wngsukya. Ar lockdown riya khai bo nini kokno sasona thanglak mansunai. Tei kaisa ang abo bo sana muchungo je lockdown hinwi chwng nogo simi bo chopjagwi tongmaya. Chwng phataro jesa phano ma nokhornai, jemon tabuk norok nokhorwi ma tongmani, chubana hinwi phano ma nokhoro haiya de ba? Hinkhe ma nokhornai no. Phiya je o virus abo solomani khe to nwng nokni nokhor khe nokbarni bisingtwi phano nwng solorwi mano ba manwi tangmani bisingtwi kwbangma bisingtwi chwng soloi mano haiya de ba? Hinkhe abo ki lockdown rinai chwng nogo bo jokhon chopjagwi tongmaya, hinkhe abo lockdown no bo chwng je social distance chwng maintain khaimani loge loge aboni bade tei tam tam khaina nangnai aborok bo chwng lukurokno awai khaikha hinkhe belai chanai hinwi ang uansugo ta. Je yak suna nangma rok, phatar thang phaikha hinkhe chana swkang yak sunani loino jesa phano chwng je khaina nangmani. Abo corona virus ni bagwi simi ya. O loi tongkha hinkhe kwbangma virus tongwi tongo ha sakao, tei tongwi thanai. Chwng thwimani yagulo bo o virus tongwi thanai. Hinkhe chwng je corona virus no simi se chwng tak focus khai tongo sana thangkha haiya de ba? Khe amo hai teibo danger danger virus tongwi mano ba phai mano ba tongwi tongna haiya de ba? Hinkhe chwng je chini lifestyle, chwng je tabukni lifestyle to belai sana thangkha ang nijebo omo hai wngwi thangmani. Hinkhe tabuk twrwk twrwk ang bo a jinis no bujiwi ang bo twrwk twrwk swlaijagwi tongo. Hinkhe ang uansugo jotono omo hai kisa follow khailai khe chanai, je phataro thang phaikha hinkhe yak sunani, yakung yak sunani, ba chanani swkang yakung yak sui chanani, chwrairokno bo o loino khlai rwkha hinkhe, tai phatarni manwirok chaya tongkha hinkhe, tei chini sak sobji no chwng kwbang kuk chakhe, phol phokra no kwbang kuk chakha hinkhe, tai twi kwbang nungkha hinkhe, kwbang kuk bemar bai no chwng fight khai manano hinwi uansugo. Tai amo ani kok ya, abo ang bo chini ta hwnai research person, chini doctors, borokni kok khwnaino o kok, borokni samani, borokni kokthaino no ang tabuk nono sai tongo. Hinkhe amo hai rok chwng joto lukurokno awaimung, chubachuni loge loge awaimung rwnani de nang, nwng tamo uansuk? Abo belai kheno important kok, tamo hwnkha khe chwng naidi swkangni simi o jora, tabuk hwnkhe ang abono jora, jora o bo kisa twlangna muchungkha. Tamo hwnkhe jora chwngno obo hai khe jora jora o jora bo chwngno phwrwngwi rwo, haiya da? Chwng nwng samani kok belai important bukhuk, nono belai kheno hambai ma rio nini a je awareness ni bagwi, nwng kwbang kuk kok o jaga o je nangkukmani kokno saka, abo belai important. Tamo hwnkha khe chwng naidi swkangni simino chwng tabuk do corona virus wngwi se chwng mai chana swkang yak sulaio, mai chabaima swkang saban bai yak su ba hand wash bai su. Kintu chini sal brumni salono obo to important le, haiya diba na? Phiya chwng obo hai khe khlaijakmani no saktariyani bagwi, hoito jora da chwngno phwrwngnani bagwi obo hai jora khiklai rikha. Aboni bagwi chwng jorani hoite bo chini swrwngmung phainani nango. Tei thaisingo nwng je samani kok, abo belai important. Chwng o jemon Bangla bai hwnkhe taja taja phol rok hwnmani kok ta. Chwng kaham kaham, kaham kaham ba kwtal kwtal chamung le chwng boroni mannai ba. Abono ang thaisingo a kokno no kisa khitarwi samani, nwng teibo ganao tubukha ba, a khitar mano ang teisa ganao soton phisi wano. Chwng tabuk mwkhwtwng kaham chanani, mwkhwtwng kwtal chanani, bithi kwrwi mwkhwtwng chanani, bo jagani mannai. Ani mokol baithang, ang sak baithang swnammani tongkha hwnkhe, haiya diba? Tini kogo kogo ani bo haino amotwi bagan ba anaros bagan ba pineapple bagan tongo. Ang baithang bo dophani samung khaite khaite phano nogo jephuru sokphai phuru hwnkhe ang a jagao habwio, jorao busu pao, kuno matter ya. Hwnkhe thalik tongo, thalik kumun chana muchungo, ang saiman tongo ani bagan ni ang kaimani. Anaros bo same ang kaimani abo kaham. Hwnkhe abo hai kheno chwng mwkhwtwng thaikwtwng bo haino. Tini abo financially bo chini support wngo, tei chini health bo haino chini healthy ni bagwi bo kaham, haiya diba? Aw, abo to kubui kokno. Tai kaisa, bazaro je apple, angur amo hai phalwi tongmani, aborokno kwbang kuk borokno rang kwrwi wngwi pai chamaya amo hai rogo. Khe ang thaisingo bo nwng bai kok sana swkang saka. Chini season wise chini para amchaiono kwbangma amo hai phol phokra thai tongo, chao, chajaknai chwng chaya. Chwng o bazar ni no khe pai chao. Phiya chini nok ganaro si aboni se phano kaham kuk bwthai tong tongo, abono khe chalaiya. Phiya kintu phatarni je phalmani abono khe pai chalaio. Hinkhe ang sana muchung season wise chini ha sakao kaham kaham chajaknai achai tongo, chini para amchai khe paina se nangya abo. Phataro khe pai se ma chao. Tripura hasteni phataro khe pai se ma chao, goyam rok, nini koi phol rok, bel rok, thaipung rok, thaichuk rok. Amo phataro khe pai se ma chao. O khe, oro hwnkhe available se. Hwnkhe aborokno chwng chanai, chwng pai chai maya, apple angur pai cha maya, hwnkhe aborok chanai, abo apple angur rokni se phano kaham kuk. Aro apple anguro jeswk tongmani je vitamin tongmani abo aroni se phano chini je para amchaio je thaimani aro tongkugo hinwi nai. Chini local production no tongo teibo kaham. Amo hai khe, amo hai rokbo ang nugwi mankha, hwnkhe aborokno bo chwng chini lukurokno sanani sai mankha hwnkhe chao hai ta. Aw, aw. Belai, belai kheno hambai. Abono nini kokno teisa manju phinai ang bo haino hai. Chwng tabuk thaisingo nwng samani a kokno, manju laijak kokno, tamo hwnkhe uansukma thansa tabukni o jorao. Hwnkhe jora, jora bo chwngno phwrwngwi rikha, chwng important rinani, bobono important rinai, bobono important riya. Tabuk kogo kogo ang bo haino kamio tongmani jorao nwng thaising je saka, koiphol ba chwng thentrwi hindi, chatrepot mwkhwi ba je chamung phol rok phano wngdi. Chwng jephuru bel rok haino, bel bui hazar hazar borok phaiwi paikari pai talang thango. But chini chwrai rok hwnkhe abono bokhogwi gutti swnam laio, thwng laio, abo hai rok chwng aboni importance rijak ya. Apple hwnkha khe chwng pai tu laio, abo bobo hai khe tonjak kha, sudu apple no negative sama boya, positive o twlangma boya. Ar tabukni o moment o apple maximum no chwng paimani jagao, karon phatarni sok paiya, kosok rok mangsi manwi tongo. Hwnkhe aboni se phano vitamin chini oro chini local goyam rogo bo tongo, kamaranga tongo, kwbangma abo hai phol chini tongo. Chini thentwrwi rok chamani bisingtwi chini kwbangma skin ni bagwi rok kaham. Amo hai maximum no ta. Hwnkhe ang abono aswk to sana thangliya. Tamo hwnkha khe abono tabuk chwngno je phwrwngmani kok. Thaisingo nwng je samani kok, chwng kogo kogo salaiya diba? Guel no ganani hwnkha khe musuk ada chaya bo ma. Aw, aw, kubui kok no. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkha khe chwng magna manwi no dam rinani rwngya. Ang kisisa short khe abono kaisa rwngthoma sana muchung kha bo. Borok khoroksa bangra o gamsa kisik misik beraui toni o. Tai achukmani hwnkha khe kombol, damni kombol no hao bereui achugui tongo. Hwnkhe aphuru borok khoroksa phai swng paikha, "Nwng o damni kombol no hwnkhe tangwi hao bere, o gamsa kichik no khe nwng tangwi bangra boksa?" Hwnmani o borok aphuru answer rikha, "O gamsa kichik hwnkhe ang kamai khaiwi paimani rang bai. Aboni bagwi o gamsa ani thani important. Kintu o kombol hwnkhe obo damni bwlasa," hwnmani, "Obo khe bui ano magna rimani," hinwi sao. Hwnkhe aboni bagwi chwng importance rina rwngya magna manwi ma mano. Chwng jemon chini nok gana o nwng thaichung saka thaipung. Thaipung bo khub kaham. Chini thaichuk tongo, chini nok gana o anaros kai na khai anaros tongo. Chwng mwkhwtwng thaikwthwng chakumra kaiwi, jatrepot kaiwi, ar o jaga kogo thaising puilani kogo teisa ang manjui riphai phinai. Main kok hwnkhe o lockdown ni jora. Chwng phataro thangwi public bai gathering khe thangwi maya hinphano, ani nok gana guni o, nok gana guni o ang mwkhwtwng thakhwtwng kainani to, a jaga to social distance wngwi no tongo bwle. Haiya diba? Hwnkhe aboni bagwi o tabukni o moment o lockdown phataro thangwi maya hinphano, o corona virus ni je virus no kiriwi thangwi maya hinphano, noksa nok ari no magna toniyawi chini chamung nwngmung bai bwthai supungwi tonnani. Luku borok nwng ang hwnwi bwswk jora chubai mannai. Hai diba salsa to abo pai thangnai bwle tharwi thangnai. Tini nini yago 50 taka tongkha hwnkhe nwng borokno hoito 25 taka riwi chari manano. Kintu 25 taka riwi borokno charikha hwnkhe nwng 25 jon borokno charikha, bini le salsani bagwi nwng tei 25 din ni se khatijago. A 25 din ni pore nini bo teisa income phainani wngya hwnkha hwnkhe to a hamari bwthagwi thangnai bwle. Hwnkhe aboni bagwi nongni channel ni bisingtwi, nong kok awai ni bisingtwi o kok no kwcharna muchungo ang joto lukuni thani o. Phaidi, lockdown obo sudu solution ya, lockdown toniya hwnkhe chini public bo aswk jora buji sukya. Ang bagwi no bar bar o kok no ma sao, chwng sak se ma swlaina nangnai, sak se ma bujinai. Nwng ang tabuk salai tongkha, awai khailai tongkha, saban bai yak sudi. Kintu sunai borok se suya hwnkhe to suri manglak. Nwng ang sawi tongkha, nok gana guni mwkhwtwng thaikwthwng kaidi, chini phol mul tongmano jotno khaiwi chadi hinphano, je chanai borok se chaya hwnkhe to kuno khlai manglak. Haya diba? Hambai belai khe darano. chini lukurokni khorang pandao chwng bai baksa kokdukni bisingtwi phano chwng bai manjumani bagwi, chwng bai kwrwngmani bagwi, tai nini nangkukmani kokrok samani bagwi lukurokbo khwnai tongkhana nini kokrokno. Tai kha khaio, kwbangkuk waisa bai buji tongmanya. Abo chwng abono expect bo khaimaya, hai diba? Je wai kok thaisa baino joto borokno buji thangkha, amo hai diba? Chini kok bai 100 jonni bising 10 jon phano bujikha, hinkhe abono chini bagwi belai kotor kok. A 10 jon tei 10 jonno phwrwngthon, amo hai ta. Hinkhe nono belai hambai, chwng bai baksa taksu jora twi nangmani kokrok sai khwnarwmani bagwi. Hambai takhukno. Belai hambai norokno bo haino norok o jorao kwrwngma bagwi. Hambai. Hwnkhe belai kok kolok salaikha chwng. Takhuk Paritosh, chini Tipra Mothani member, bo adong, Tipra Mothani adong. Hinkhe paithak chini lukurokni khorang panda ni paithak bwkhak chwng sok phaikha. Hinkhe ang paithago kokthaini thaitham kwcharnai. Abo wngkha fake news ni bagwi ang tei kaisa fake news je social media o wngwi tongmani abono bo kisa ang sanai, je fake news de hinnai, fake news no hinsinai. Je tam sanai, tamjani kaisa buphangni bwchwlwi. Abo chakha hwnkhe abo corona virus bemar hamthanai, corona virus bai manjakmani bemar hamthanai. Amo hai tei kwbangma, omo hai kwbangma phaikha je doglam bwskangni, doglam bwskang ha khurwini hangarno twi chomwi nungkha hwnkhe corona hamnai phu. Hwnkhe amo hai teibo jephuru chini hasteni PM Narendra Modi, Sir Narendra Modi bo saka je jotono jani ja nok doglam ujuo tongwi ba balcony tongwi nai obo tamdi, jani jani mairang phano tamdi, gonta phano tamdi, songkho phano subdi, amo hai khe sajakmani. Aphuru borok tam bujikha, kwbangma lukurok bujikha je abono tamkha hwnkhe corona kirijagwi kharo. Amo hairok je fake news, kwbangma amo hai fake news nokhorkha, hinkhe a fake news no norok joto lukurokno sanai je kunu news no phatsa poito ta chadi, kisa niji sak baithang bo jasai khai naidi je abo wngwi de man wngmaya, abono phatsa amo hai fake news no norok awai ta khaidi ba buino share ta khaidi, swkang jasai khai naidi. Tamni khe kwbangma borok abono twine panic wngwi mano ba misuse khai mano, haiya diba? Hinkhe tai amo hai jodi news spread khaijak hwnkhe misguide wngnai chini lukurok, je aphuru oborok tamwi nai, mairang rok tamwi nai phataro rally hai khe nokhorlaimani, abo social distance khaidi hinkhe social distance no maintain khaidi hinkhe social distance se wngliya, abo rally se khailaio tei burung burung borok, amo hai khe amo hai fake news rok jate jotono a fake news bai hachal tongnani chaitok kha hinkhe jotono chanai. Hinkhe tai kaisa paithago sanai haino hai ang o kokno bar bar repeat ma khaio, karon last chini hope ba chini je last chwng aswkno uansugwi mano je ba sajak kha chini doctors ni bwkhaktwi, chini sijak nukjak rokni bwkhaktwi je chini sakni immunity system jeni kwrak bo o corona virus bai fight khai mano. Hinkhe chwng main tamo bithi nokhoya sani, at least chini sorini immunity system, chini rog protirod khomota abono kwrak khailainani. Aboni bagwi ang haino hai last norokno sanai, fruit chadi, phol chadi kwbang kuk, tai twi kwbang nungdi, sak sobji chadi, phatarni manwi ta chadi, exercise khaidi, fit tongdi. Tai social distance maintain khai choldi, tai government rok je rules rok follow khaidi hinmani abono follow khaina bagwi jotono chaitokdi. Saimano jotono first time, jotono puila omo hai lockdown rok manjakmani, loi kwrwi, loi ma khainai, loi khaikhe se kaham samung loi khaikha hinkhe se kaham lama chwng bwskango kiphil lama mannai. Haikhe chwng hamya loi no tongkha hinkhe chwng komorani bwkhak thanai. Aswkno sanai, jotono hambai, ang haino hai jotono kaham kwrwng tongna bagwi mwtairokno surinai. Khulumkha, norok nai tongdi choyaui Chini Khorang. लेके चलो सोच नहीं, अभी शुरुआत करो, होगा कल सही। देख भाई, एक फाइट, एक राय दूंगा, चल वही पल में ही जी ले कल नहीं, सपने पुकारे, चल वही। एक नई रोशनी से रूबरू होना है, आंखों में जो सपने हैं उसको पूरा करना है। शुरुआत यहाँ से हो तो मंजिलें ना दूर है, यहाँ पे दिन बिताना मानो बेस्ट डेज कहलाता है। इक्फाई हमारा आशियां है, इक्फाइज होके हमें नाज है। इक्फाई हमारा आशियां है, इक्फाइज होके हमें नाज है। ICFAI University, Tripura.